Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا كان اثنان يتناجيان فلا تدخل بينهما». Нагахь санна шиъ валахь, ши стаг валахь, йистехваьлла къамел деш, царна юкъе ма гӀоьртийла хьо боху. Цаьрга юкъе а гӀертина, цара ладугӀархьама, цара дуьйцуш долу хӀуманна. Царна юкъе а ма гӀоьртийла хьо, цаьрга ла а ма дуьйгӀийлахь, я генара, я юкъе ца гӀортахь а, ладегӀар Ӏалашонца царна йистехваьлла ла а ма дуьйгӀийлахь, уьш хӀун дуьйцуш бу хьажа. Кхечу имам Ахьмадан риваятехь муха аьлла ду: «إلا بإذنهما», цаьршинна пурба а доцуш. Яъни цара пурба лахь, мегар ду хьуна ладогӀа, царна йисте дӀахӀотта, амма церан пурба а доцуш ла ма дуьйгӀийлахь боху. ХӀунда аьлча и бахьана хӀун ду боху, яъни и болх царна зен деш хӀума ду-кх иза, царна ца дезаш хӀума ду-кх ахь ладуьйгӀийла. Цундела цу балхах лардала деза вай. Иштта нагахь санна кхо стаг валахь, кхечу хьадисехь Делан Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, нагахь санна кхо стаг валахь вовшах кхетта, шиммо шайшина ларахь я йистехваьлла къамелаш ма дойла цара аьлла. ХӀунда аьлча оцу кхоалгӀачунна зе хуьлу-кх цунах. Вон хӀума дагадогӀур ду-кх цунна, делахь шен хьокъехь цхьаъ дуьйцуш бу те аьлла, шех хьулдина цхьаъ хьахдеш бу те аьлла, иза гӀиллакхах дац, кхин там болуш дац иза бусалба нахана. АллахӀ лардойла вайна оцу сийсаза сифаташах.